Ассаламу алейкум, құрметті достар. Бүгін сәрсенбі, 2 маусым. Бұл BMW центр Астана. Жүлген күліктер. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня среда, 2 июня. Это машины с пробегом BMW центр. Екімін 18 жылғы күш көлемі 2 литр, жүрісі 75 мүн километр. АКПП бағасы 23 миллион тенге. 2018 года выпуска, объем двигателя 2 литра, пробег 75 тысяч километров. АКПП. Цена 23 миллиона тенге. Мерседес. И к ману он алтынш жылғы, күш көлемі 5,5 литр. Жүрісі 44 мың километр. АКПП бағасы 36 миллион 500 мың тенге. 2016 года выпуска, объем двигателя 5,5 литров, пробег 44 тысячи километров. АКПП, цена 36 миллионов 500 тысяч тенге. Екі мың он жетінші жылғы күш көлемі 3 литр, жүрісі 98 мың километр. АКПП бағасы 23 миллион тенге. 2017 года выпуска, объем двигателя 3 литра, пробег 98 тысяч километров. АКПП, цена 23 миллиона тенге. Мерседес. Екі мың оныншы жылғы күш көлемі 5,5 литр, жүрісі 171 мың километр. АКПП бағасы 17 миллион 500 мың тенге. Екі мың он алтыншы жылғы күш көлемі 4,6 литр, жүрісі 75 мың 187 километр. АКПП бағасы 32 миллион 600 мың тенге. Mm-hmm.
2017 жылғы күш көлемі. Тертиалты литр, жүрісі 67 мың километр. АКПП бағасы 32 миллион 800 мың тенге. 2017 года выпуска, объем двигателя 4,6 литров, пробег 67 тысяч километров. АКПП, цена 32 миллиона 800 тысяч тенге. Lexus. Сор металлик цвете. Екі мұны он үшінші жылғы күш көлемі 5,7 литр. Жүрісі 110 мың километр. АКПП бағасы 24 миллион 700 мың тенге. 2013 года выпуска, объем двигателя 5,7 литров, пробег 110 тысяч километров. АКПП, цена 24 миллиона 700 тысяч тенге. Екі мұны 16 жылғы күш көлемі 5,7 литр, жүрісі 133,550 километр. АКПП бағасы 39 миллион тенге. 2016 года выпуска, объем двигателя 5,7 литров, пробег 133,550 километров. АКПП, цена 39 миллионов тенге. Екі мың он жетінші жылғы күш көлемі. Көлемі 4,6 литр, жүрісі 51,400 километр. АКПП бағасы 34 миллион 500 мың тенге. 2017 года выпуска, объем двигателя 4,6 литров, пробег 51,400 километров. АКПП, цена 34 миллиона 500 тысяч тенге. Екі мың 16 жылғы күш көлемі 5,7 литр, жүрісі 98,700 километр. АКПП бағасы 38 миллион 200 мың тенге. 2016 года выпуска, объем двигателя 5,7 литров, пробег 98,700 километров. АКПП, цена 38 миллионов 200 тысяч тенге. На этом все. Спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. Также скидывать это видео своим друзьям. Бәрін сіздерге көп рахмет. Лайкты басуға және пікір қалдыруға ұмытпаңыздар. Каналға жазылыңдар. Осы видеоны достарға жіберіңдер. Сау болыңыз.